Parlamentario lider di frakshon di Demokrasia Real ta puntra ken ta finalmente responsabel. E ta hasi pregunta aki despues di tende e anunsio ta ku ta ekstendé e funshamentu di e edifisio di Dimas Dao ku dies dia mas. Relashoná ku esaki parlamentario Andin Bikker a manda diferente pregunta pa e ministernan konserní na òktober pasá. Den e kuadro ei a proponé pa un instituto independiente hasi un investigashon di e situashon pa duna un impreshon realístiko di e problema. Un impreshon diferente na esun ku e departamentonan di gobièrnu ta duna. Asina lo por saka un konklushon. Nos ta sinti tambe ku i nos a indikashon tambe ku departamentonan, un òf mas departamento di gobièrnu ku ta wòrdu pidí pa hasi investigashon, assessment, riba e situashon realístiko na e edifisio kinanan ku ta mene tarda ku nan advisnan i òf no ta durf di bisa gobièrnu kiko situashon ta en di bèrdat. Anto e ora nos ta bisa wèl ban leba mai e ora e fase einan. Laga un kompania independiente hasi un assessment, un investigashon ratu kiko ta pasando, pa bin ku rapòrt, pasobra na final di dia laga nos kompra di otro bon. Esaki no ta bai pa kua gobièrnu ta na mando wor kinan òf ki signatura, e ta bai pa e salud di e sentenares di empleadonan públiko ku diariamente mester bai laborá den e fisinan. Parlamentario Bikker ta kere ku no por hunga ku salud di hende, spesialmente debí na e sirkunstansianan inesplikabel den e edifisio ku ántes tabata ofisina di Ontvanger, sirkunstansianan ku por tin efekto indeseá i duradero riba salud di esnan ku mester traha den e edifisio aki. Final di dia, no ta gobierno a traha edificio kinanan. Gobierno a contrata un contratista, e contratista kinan aparentemente a contrata mas subcontratista, pero un hende mester responsabel si. Anto esun cu ta responsabel of esnan cu ta responsabel mester worde responsabilisa, pasobra na final di dia cu salud di hende bo no ta hunga.